কথা পাতিবলৈ দিছিলে, যাবনে নাযায়, তাই কৈছে নাযাওঁ। এতিয়া ছাৰে কৈছে হুলস্থুল চুলস্থুল কৰিব মানা কৰিছে আৰু Kardom, neli men ke Nigom Teron, neli pini nanglitum aphan puthot video kimi nangpithulo. Kopi video si neli kevanpi ma pulo tangte, nanglitum kecheng kejut langnon. Lapen nangtum a-video kelang patuji aphrang aphrang, la neli YouTube channel aphan subscribe tha lapen like pitha lapen a-video abang share non. Tangte non itum a-video le chethan pulonang. Kanan bare bare na ekta non ephong ni kita. Hala nangkehem nangli ong nangkesung nangli hala tangkang lo. Akin tu la nang la nanghem nangli nangli ong nangli nangli nang nangli labang ini lo. Lake hala nang la nang la nang nang ajo pi ajo pi hala ajo baki ini baki ini hong pun ko ko lam dulu dulu dia ajo itu ko tum ni tang lo. Lo te ardi than de. Nang la than. Itum nang hala ke lo tang nang ko ke nang tali. Nang hala nang nang ko nang tali. Jo lapu, konat ani ta dolo, konat ababa ta dolo, apo ta dolo. Nang isi matha tha batai isi. Itum ke inglong aso pu kan, inglong aso aphan nanglang, rop nang ko-an nang chenek nang keholo. Ko office sitame nang pini arni lason teplang. Angko la det ta kalilang. Pi pho pan nang kedak nanglang. La lo pute koson lo itum ke dodun theklang ko ladak. Anso selang, lapen pini nang nang daklang jepo. Pinap pinap ding nangli hem kachedam ta nangning chingsa set pu. Han ne pai ne podun ta keteng lo. Ne korte ne ingjir atum an ta. Lata dotulang. Angko lapu pen netum si chinilo ladak netum chelang rapet kat ta. Ne nang an ke netum chini laphan. Kopi koson ma ke. Lasi nangli ta matha pame kaneng. Ipi ipo aphan matha neng. Angko nang dokok pen pulo pusitame nangphan abang ke lake. Mo pen ta pulo mati di. Itum aphan ke lake ali aphan lo pu. Nang nang lo pu pen sa nang ne tega kaprek chingvai tega. এতিয়া ছাৰে কৈছে হুলস্থুল চুলস্থুল কৰিব মানা কৰিছে আৰু কৈছে ফেমিলি আপোনালোকে কি বিচাৰে, মানে যদি দিব বিচাৰে, মানে যদি কিবা বিয়া পতাব বিচাৰে, বিয়া পতাওক, আৰু তাই নাযায় বুলি কৈছে। তেন্তে আপুনি যাব কাৰ্বি আংলং? অ। কেতিয়া? কেতিয়া কিয় যাব লাগে? অ, আপুনি যাব? नहीं, क्यों, की काम आছিলে? अरे, हम लोग का भी रिक्वेस्ट है भाई। अच्छा। আপুনি ছাৰ, आप लोग का चाची हो गया, हम लोग का भी तो करना पड़ेगा। सर, यहाँ पे Neli kethan ponji pulo tangte lake, inut akarpi keche kebe aso mate kengsang aso, bongli aso aphan kedo. Komatlo pulote alangli men labangke Samili Beypi. Arong labangke Chinthong Long-e Lubui. Alangli inut kacharli angdeng sitame graduate lo. Ke alangli lapu-an kamatha thek inut akarbipi pulo tangte kopi pusi kengsang aso mate inut bengli aso vo-ik aso aphan kedo lo. Chethan pon nang. Je alangli Samili Beypi kacharli lake Nagaon Girls College asongsi alangli ke kacharli lo, hadak pensi graduate down. Je kopi pusi lapu-an kamatha thekthe le kengsang aso aphan kedokok lo. Kopi kacharli lo. Kopi agyan kethapsi mate Karbi akhei aphan pi pusi dodedet lo. Kengsang aso aphan dorong lo. Je alangli kachingki sitame latum pin an ajir ding lo bon. Je latum kachingki arjulong. Je chuneng melo latum chibiaji pu. Chuneng mesi chibiaji pu latum. Bonsitame ilitum ahem dam pen thanam lo alanglitum aphan. Je alangli api apo atum sitame thanam lo. Je lason ke chomatha nangne, chingki kedet non, je lason kengsang aso pen kachibiaji, mate kengsang aso pen pangri pangdonji puke, nelitum ke nangkroi thekthe, mate nelitum ke nangtherak dunduk, mate do nangne pu lapuson sitame thanam pamelo, bonsitame arjuje. Je laso kethanam ahut abangke, pupu thanam pamelo, je arloso mane thanlo, api apo pen sitame thanlo. Lamsam pen sitame than pare damlo, bonsitame arjujedetlo. Je arong asor atum sitame chedon unde, je Karbi ahamphang do-an sitame lapuson ke chedon unde, kengsang aso aphan kedoji puke. Ilitum chematha nangpo, je chechinilo, je Karbi atum ko-ansi kesung ma, bang akhei ko-ansi kechenek ma. Ilitum chematha tha, ha aphrang ko-an aningkan nangli Karbi aphan achenek justice long nangji pen ajok itum ko-an ne kachesong ta je ili Karbi pimar atum abangke non anta thena thekthelang. Cheching nangvelang. Je la rengtik a-ok mesen. Je lapuson a-ok mesen tik ke cheplangpo. Kengsang aso aphan pusi chingki kirelo. Kengsang aso tong arje mechet ma. Karbi atum ke langledak ma. Jongsi lapuson kengsang aso aphan dobomlang pulo tangte, je laphan ke Karbi pu ta hok nangnelo. Karbi pu ta hok nangnelo. Kengsang aso lo. Mo kopine sungdet, non ephrang sungdet pulo tangte, je komat katherak nangji ke Karbi, komat akhei lo Karbi. Karbi amen si kedo. Je hadak than nam pamelo, lamsam pensi kethan nam hadak. Je bang aso aphan kedori. Hadak sitame ahem sitame than namlo, bang aso aphan kedo nangne, je arong sor son pame lapusi chipupo. Je badu Karbi te sitame kroidundelo, kengsang aso pen chibiaji pu ke. Chuning melo chibiaji pu, so alamthe karjulong. Bos me dam pen than namlo, jaso ma ke karju bang, pu mesenlo, choklo, hailo. Oh, pulo. Je non pining asengkan, non apor abang ke chibiadetlo dei. Patumi hajong la. Di parnisi hajong lang dei. Chibiadetlo. Je alangli hem pen kethan tekang ke kopilo. Ajirpi abia kedunji konatlo. Nogong. Ajirpi abia kedunji. Ajirpi abia kedun kalilo. Amethang amatsi hadak abang ke chibia damdet. Je komat aphanlo kapatherak lake. Ili Karbi akhei aphan, api apo aphan kapatherak. Je api apo aphan kethan tekang ke, ajirpi ahem bia kedunji. Lapu-an ta than pachobei tekang hai api apo aphan. Api apo aphan ke lapu-an pachobei nangne apotlo. So-arlo alingli. Karbipi ta tingtung telo ason atum aphan ke. Kengsang aso. Je alangliphan, alangli kengsang aso tong bihek pen kapathe kapading ma. Kengsang aso si bihek pen kalana ma. Api apo ko-an ne keduk bihek pen badu sitame chechinilo, ko-an si keduk ma. Bonsitame api apo alam charjuje. Karbi akhei aphan chinghon he. Karbi arat aphan langplot. Ko-an ne kesung kepho, hami kechok pen chenglok, rape case pen chenglok, ko-an ne bang akhei nangchenek. Bonsitame kopi apotsi non ason lahai alam chinilor, arjudunlor, thekdunlonglor le, kengsang aso pen kachibia ma. Je mo non aphi lason atum aphan ke mo non aphi sungdet boidet kopine alam. Akesung alam kephorok sitame Karbi atum ke cherapdun thekthelo. Chinime, non ephrang kevangjilang atum sitame chiniponbom melo. Bang akhei ke ili Karbi atum aphan ke nangkelangselet do. I-ok rang kechoji. Ili lam abang ke lamsam pen nangchingkimepikpo. Ili Karbi atum ke sedeng pakui pakai lapuson sitame dokok ta thek. E bang akhei ke chingkime o oi, pu lapuson dodo kachingki. Halaso bang aso ke, Bongali aso ke, Parok aso ke, chingkime o oi, elam ta arju o. Bang ke e-ok mesen, ejakong dotik ke nangchingkidun mepikpo. Nangchingki ta lamsam lo chingkime opo. Bonsitame mo bang ale nangchodorlo. E-ok evi nang-use dorlo. Mo oso det un-edetlo. Mo osomar inut banghini dolo. Je kachebong alamthe ripo, nangtirok, nangke hem chedam mo. Pini pen ke nangke nangchak thekthelo. Lapuson lo, alam kejorui pulote. Ning kangsamse avelo. Mo nangkacheleji kedalo, api apo. Lasi non kevangjilang oi kimi atum sitame je matha pame nangpo. School college le donoi, nahok le damnon, bang aso ke ili chingki chethan thek pulote chingki mesen. Je laso kachingki mesen ajok ke itum ridun nangne, cheridun nangji. Je me langno ta emethang Karbi do, Karbi akhei do. Ko-an noni Karbi Anglong adang kethe Karbi apinso. Chongvai dunnon, chingki dunnon. Ko-an noni ke-ong. Kopi pulo Karbi apinso ning nangdokdedetpo. Ning dok, eri ikeng mesen. Dei, Karbi pinso yang chingki no. Bang aso pen ke ilitum ke asap kacheprek kedo. Bang aso pen ili Karbi atum asap kacheprek kedo. Lasi matha pame nangji. Lasi lapuson atum aphan ke neke, nening ta dokde nehin aphan ke, te kengsang aso aphan kedo abang ke, masap ta chedon tungte. Ilitum kevan, inut bahin kevan atum do, kompit bang aso ili Karbi atum si kevan, pule kompit lang, bonsitame aphai ke-ong ne Karbi arlosomar bang aso aphan kedo. Hani group aphan kedo, ha nane Bongali, nane Miya aphan kedo, lapu-an atum ta do. Je lasi lapuson kedo atum aphan ke Karbi ta tin nangnelo. Che ahem ta pachevang chak chedet nangji pu-an. Lapuson ajo. Api apo aphan langplot Karbi aphan aman apeng kejor pute. Chetherak do. Dei, je chinilor pen le bang aso aphan kedo pulote bang ke business. Ilongle phelang nangkethiji. Chethan nam nang, lake neli kachinitang alam lo, je inut a-Karbipi Bengali aphan dolo. Je la arje mesen, okorjang lep ke a-ok kecho asek, lapu avi chongsip bom asek, untik ke chinghonlo. Mo, alangli use dorlo, chinek dorlo pulote, je laso asopi aphan abang, so arloso aphan abang ke hem chedam-oi pusi tojuilo. Lapen api apo aphan sitame pudunlo, je laso arloso aphan, lake neli kachini alam lo. Api apo aphan pulo, jongsi nangsopi aphan puthot ne che-en thu nangji pulote, longle nangpek nangji, longle chiri phli nangpek nangji pusi pulo. Bonsitame api apo atum sitame aphu chodetlo, alongle kedo sitame chiri phli vena, amethang along sitame chiri phli vena. Bonsitame asopi aphan kachinghon ajoine chiri phli vet sitame bangso Bengali aso aphan chipidetlo. Api apo konatlo, a-ik atum konatlo dopo. Bo asopi aphan kachinghon ajoine. Je hala hadak alangtum abang ke, je hadak alangtum abang ke ha inglong tok tok si damthu bomlo. Adim klong ke mesen adim ke Bengali aso aphansi chepektanlo. Je komatlo kechokche, arloso si kechokche. Arloso abang matha thekthedet apot. Matha pame nangji, je api apo bihek pen ko-an kanghon jo lapu-an. Bonsitame non itum arjudun longlok lapu-an achinek ta ilitum ke kroidun bomlang. Lasi lapuson abang ke kroidun thekthelo, non ephrang pen sitame lapuson bangso abang kedo abang ke arjulongledet nangpo. Si ning dukpik lapuson bangso pen kachibiya pulotangte. Si ilitum chinilor ko-an abang nangchinek, lahai chematha pame pensi ilitum matha pame nangpo, munchi pame nangpo. Si non ephrang ove kimi atum do-an sitame lapuson keklemkledetji aphansi nehin pen choningrilo. Bangso aphan ke do nangne, nehin pen choningrilo ma ke hingno kertang. Itum aphan nangchinek onglo, Karbi aphan nanglang plot onglo. Lasi lapuson matha pame lonang, lasi nehin pen lamthe nangkethan unji ke lapu-an henlo. Kardom.